Góðan daginn, í dag langar mig endilega að taka fyrir lítið dæmi. Það sem við getum sess að skoða er hversu mikla vinnu þú ert að setja í það að færa kassa ykkur á vegalengd. Segjum svo sem við værum með kassa í láréttu plani, sem undir líta svona, er svona út. Og við undir beita einhvers konar togkrafti á kassan, F2. Og sama tíma myndum við fá að vita að massi kassans væri 10 kg. Og við höfum fáið að vita að núningsstuðullinn milli massa, eða sérst milli massans eða kassans og fletinsins sem hann er dreginn eftir er jafnt á 0,45. Og á sama tíma þá myndum við fá að vita það að ykkur ætlar að draga kassan segjum bara 10 metra til þess að gera það í lífi okkur en þá, gerum maður skemmtilegur, virka eins og 15 metra. Við viljum færa sérst kassan áfram um 15 metra. Og síðan því að spyrja hver væri minnsti krafturinn, með að segja hvað væri minnsta magna orku sem þú getur látið frá þér við það að toga kassan áfram. Sérst, hvað væri VAF2 stórt spurningamerki. Og þá þurfum við fyrst að setja upp svona klassiska kraftajöfnu. Sama hvað þá getum við alltaf spurt okkur hvað er summa kraftana sem verkar á hlutin. Og ég er bara búinn að gefa ykkur núningsstuðul og massa, en það strax segir ykkur að það er einhvers konar núningskraftur sem að verkar á móti hreyfingu kassans. Kassinn er að hreyfa sig áfram og þar af leiðandi er núningskraftur sem verkar á móti. Og á sama tíma, þá er það þannig að ég er ekki að biðja sem sagt að kassinn fari á aukihraða sinn, eina sem ég er að biðja er að kassinn hreyfist, bara einfallega 15 metra á sama hvaða hraða er. Það getur verið á 2 cm á sekundu eða það getur verið 2 km á sekundu, það skiptir nákvæmlega engu máli. Einu sem skiptir máli er að kassinn hreyfist. Og til þess að halda honum í hreyfingu, og við áætlum það að það kostar okkur ekki neina orku að koma honum á stað, þannig að það kostar okkur orku að halda honum í gangi. Og þetta er svona áætlun sem við gefum okkur og nota bene þetta er ekki í raunveruleikanum, en við erum oft ekki að vinna í raunveruleikanum í eðlisfræði, en við erum oft að nota eðlisfræði til að lýsa raunveruleikanum. Þá myndi heildarkrafturinn sem að verkar á kassan myndi einfallega vera þá mínus núningskrafturinn sem að verkar á hann plús togkrafturinn sem toga með honum. Og ef ég myndi toga kassan áfram með jöfnum hraða, sérst ég áætla jöfnan hraða, þá myndi ég fá einmitt að áætla jöfn hraði. Þá myndi ég fá að vita það að heildarkrafturinn yrði að vera jafnt á 0. Og þá leiðir það af sér að togkrafturinn verður nauðsynlega að vera jafn stór eins og núningskrafturinn. Annars getum við ekki fengið 0 út úr þessu öllu saman. Það er jafn stórt eins og núningskrafturinn. Og núningskrafturinn er einfallega mu sinnum þverkrafturinn og þar sem við erum ekki í skáplani, þá er þverkrafturinn jafn stór eins og þyngdarkrafturinn. Það er mu sinnum þyngdarkrafturinn eða þetta er sama að segja mu sinnum massi hlutarins sinnum g eða sem að ég myndi halda áfram að keyra alla rullulegana niður. Þá er það 0,45 sinnum 10 kg sinnum 9,8 meter yfir sekundur í öðru. Úps, sekundur í öðru. Og ef við taka fram verkfæri Kölska, þá myndum við fá fram 0,45 sinnum 10 sinnum 9,8 og það er 44,1. Þess að þá er togkrafturinn sem við þurfum að beita til þess að geta haldið kassanum á jafnri ferð án þess að breyta hraðans eftir að hann komin á stað, með því þurfum við ræðum ekki svo mikið um það sérstaklega tilvik, eru þá 44,1 newton. Það sést að það þurfum við að beita 44,1 newtoni til þess að halda kassanum gangandi. Á sama tíma þá er vinna togkraftsins. Það er einfallega bara krafturinn sem að togkrafturinn er jafnt á sinnum vegalengdin sem við ferðumst yfir. Og við erum búin að fá að vita að vegalengdin sem við ferðumst yfir er 15 metra. Það er bara gefið fyrir fram. Það eru 44,1 newton sinnum 15 metrar og Kölski hjálpar. Það er gamalli venja. Sjáum til. Það eru 44,1 sinnum 15. Og það er 661,5. Eða eins og ég myndi gera í minni leti, ég myndi bara segja að það var einfallega 600, úps, 662 til að spara með vinnum á tíma. En
ég má veist ekki alltaf að gera það. Þannig að það er 661,5 newton eða það bil 660 newton. Þannig að segja bara 662 newton. Nei, newton, sjúl, ásækið, sjúl, má ekki gera þetta. Við vorum að skamma nemendur fyrir einingar, þannig að þá voru ég að skamma sjálfa mig. Aðsast þá eru þetta sjúl af orku. Og þetta er umvel orkan sem að þú þurftir að láta frá þér í einu og öðru formi til þess að geta einmitt hreyft kassan áfram þessa vegalengd. Á svipaðan máta, þar sem að núningskrafturinn og togkrafturinn er jafn stór, þá vill ég með núna prúfa að reikna þetta og F nú er jafn stór eins og vinna núningskraftur sé jafn stór eins og núningskrafturinn sem er vegalengdin sem við ferðumst. Eða þar sem að við núningskraftur og togkrafturinn er nákvæmlega sá sami, þá er það einmitt líka 661,57. Og stóra spurningin er, af hverju myndi ég að tala það sérstaklega? Það er að segja að þá eru við heildarvinnan sem eru framkvæmd yfir allt heila kerfið. Eru þá bara vinna togkraftsins sem er framkvæmd jákvæð. Mínus vinna núningskraftsins sem er framkvæmd neikvæð vegna þess að núningskraftunum tók við allir orkunni sem að togkraftunum leta af sér. Og út í myndi koma 0 sjúl í orku sem er eftir. Og þetta hérna dæmi mun sýna sig setna mér að þessi umfram orka, ef ég gef meiri orku í form vinnu frá togkrafti, heldur en núningskraftur, þá mun hluturinn breyta hraða sín. Og náðan tiltekið að það mun gera það í beinu samhengi við orkuna sem hún lætur í það. Þannig að það eru mitt hluti sem mun vera mjög mikilvæg að setna mér. Og við getum tekið dæmi það, ef við værum til dæmis með kúlu og segjum svo sem að kúlan var í einhverju fastri hæð, segjum svo sem að var í hæðinni 10 metra hæð yfir sjávarmáli eða eitthvað svoleiðis. Eða bara segjum bara 10 metra hæð yfir jörðinni. Ég nota alltaf þess að þægilegu stærðir, 10 metra hæð. Og við segjum að massi kúlunar sé jafnt og 1 kg. Og ég myndi pröfa að spyrja einmitt, hver eru þá að vinna þyngdakraftsins á leiðinni niður? Og núna voru að passa okkur svolítið. Þess að þetta er alltaf gaman að sjá. Að staðsetningabreytingin. Og núna umtala þannig að þá þyrftu að spyrja bara einfallega hverju þyngdakrafturinn, FG, sérst er þá 1 kg sinnum 9,8 metri yfir sekundur í öðru, eða það er sama að segja 9,8 newton. Og annar hluti sem við erum að minna hérna sérstaklega er það að vegalengdsbreytingin delta S fer 10 metra niður á við. Núna er allt hérna stefna skiptir máli vegna þess að við byrjum í hæðinni 10, Sest við byrjum í hæðinni 10 og við endum í hæðinni 0. Þannig að vegalengdsbreytingin er 0 metrar í hæð. Eða staðsetningabreytingin, þetta er sagt ekki vegalengdsbreytingin, staðsetningabreytingin er 10 metrar mínus, 0 metrar mínus 10 metrar, eða það er sama að segja mínus 10 metrar sem við dettum niður. Nei, hvaða formerki því er bara einfallega við lækkum hæðin okkar 10 metra. Á sama tíma þá eru að muna að þyngdakrafturinn verkar niður á við neikvægt og heildakrafturinn sem verkar á kúluna í lausu lofti áður hérna nú fyrir að detta er bara einfallega mínus FG og það er ekki neitt meira að segja heldur en það. Og ef við höfum taka sérst vinnuna framkvæmda heildakrafturinn sem verkar á kúluna þá eru vinna sem er framkvæmd í heildina litið. Er því aftur þá mínus þyngdakrafturinn sinnum vegalengdin sem við dettum niður og þetta er að sama raunverulega að segja mínus 9,8 newton sinnum mínus 10 metrar eða þetta er sama að segja plus 98 joule. Jákvæðu formerki. Og jákvætt formerki hérna skiptir svolítið máli vegna þess að ef formerki er jákvætt þá þýðir það að hluturinn hefur raunverulega aukir hraða sinn ef formerki hefur neikvætt þá hefur hluturinn minkar hraða sinn. Og ef við myndum prófa að gera þetta hins vegar þegar öfugt og segja hvað ef kúlan myndi byrja hérna á botninum og ég myndi síðan auka hæð kúlunar upp í hæðuna 10 metra. Sest ég farið frá botninum á yfirborðinu eða sest farið frá yfirborðinu upp að punktinum 10 metra hæð fyrir ofan og þið pröfa framkvæmda hina leiðina
Þetta bara skipt lit þá til þess að geta sýnt fram á það. Og þá myndum við breyta þannig að þyngdarkrafturinn var ennþá svo sami. Það myndi ekki breytast neitt með þyngdarkraftinn. Það er ennþá 9,8 newton niður stærðan á kúlunni og allt það. Eða massanum á kúlunni, rétt að sagt. Og á sama tíma þá myndum við líka skoða lengdabreytingin. Nei, segja alltaf lengd, en segja ekki þess að S-lengd. Það er staðsetningabreytingin. Það myndum við fara frá þess að vera staðin fyrir að byrja í 10 metra hæð og fara niður í 0 metra hæð. Þá myndi ég gera þetta alveg þveröfugt og myndi segja að það væri, ég myndi enda í 10 metra hæð mínus upphæður staðsetninguna mína sem að væri 0 metra hæð og það er jafnt á 10 metrar. Og eitt af því sem við erum að spyrja okkur þess að þetta er að heildarkrafturinn enn og aftur er svo sami, það breytist ekki, að heildarkrafturinn sem verkar á kúluna er helst óbreytur og það er þá mínus fg. Og þá eruð vinnan sem við myndum framkvæma í heildina letið, vaf heild, eruð einfallega þá mínus þyngdarkrafturinn, það er ennþá sama stefna sem er beint niður, sinnum vegalengd sem við framferðumst yfir. Og núna erum við að þetta þá sama að segja mínus 9,8 newton sinnum 10 metrar, eða þetta er sama að segja mínus 98 joule. Og núna er að spyrja okkur, hvernig stendur eiginlega á þessu, ef við sem að forvitnast út í þetta. Hérna er það jákvætt, hérna er það neikvætt. Og eitt af því sem að maður getur líka að skoða svo nánar ef maður leikur sem að vinna í þetta og skoða þetta mjög betur, þá er þannig að við getum séð að heildarkrafturinn, sama hvað, hvort sem maður fara upp eða niður, það skiptir engum máli, að heildarkrafturinn er alltaf sagt, mínus fg, en heildarvinnan sem er framkvæmt er alltaf mínus massi sinnum, nú ætla ég aðeins að prófa að skrifa fg sinnum delta s, eða það er sama að segja mínus massin sinnum g sinnum hæðabreytingin. Og núna þurfum við að koma inn og ekki bara núna en að verða sérst í næsta fyrirlestri munum við koma inn á hugtak þar sem við tölum um stöðvorku. Það sem við getum ímynda okkar að hluturinn kúlan, þannig sé að geymir eitthvað magna orku inn í sér og síðan eftir því sem við geymum meira og meira magna upp, þá getum við sleftir leist þá orku aftur út úr læðingi vegna þess að við það að færa kúluna upp um þessa 10 metra sem gerði í byrjun. Nei, ás ekki niður þessa 10 metra, þess að láta hann að detta niður um 10 metra, þá er þannig að hluturinn upplifði aukningu upp á 98 sjúla orku sem bættist við í pottinn eða í pottinn fyrir kúluna. Hins vegar hefði ég dregið kúluna upp, þá hefði ég tapað 98 sjúlum orku, en hlutinn jók ekki raðasinn, þar segja að það var engin raðabreyting, en á sama tíma þá var hæðarbreyting. Og við hæðarbreytinguna þá hefði kom fram svolítið sem heiti geymd orka. Það er orka sem er geymd út af þyngdasviði jarðar. Það var sérst með þyngdasviði jarðar sjá til þess að draga kúluna aftur niður. Og leysurlæðingi jafn mikla orku eins og við samsæra því að lyfta hlutni beint upp um 10 metra. Og það er einmitt þessi hérna orka. Þetta er orkan sem við töpuðum að ég þurft að borga til þess að geta komið hlutni beint upp. Einhver leiti. Hefði þetta verið bara þessi kraftur. Og séðan svolítið þannig að ég gleymdi náttúrulega að bæta við að það er raunverulega togkraftur hérna innan í sem að toga hlutinu. En við segjum bara að hluturinn væri að ferðast upp. Sérst að það bara sko að vinna þyngdarkraftsins. Ég vil að fatta ekki fyrir núna. En það skiptir ekki öll. Við getum alltaf að fara nánar út í að vera tekið sérstaklega fyrir í öðru dæmi. Takk fyrir.